Улууспут киинигэр Ытык Күөлгэ биирдиилээн предпринимателлэр көмөлөрүнэн сылтан сыл өҥө араас көрүҥүн оҥоруу элбээн иһэр. Ванда, Виталий Никифоровтар арыйбыт Айталыына ательеларыгар билигин үлэ күөстүү оргуйар, сакаас быыстала суох киирэ турар. Заказ аҕаллахтарына, били платье аҕаллахтарына игин туох баар материалларын барытын аллара иис диэн маҕаһыыннаахпыт. Ол Чэлгийээнэ маҕаһыынтан барытын бэйэбит булан туох хайдах бассарын тесьматыгар тиийэ, тимэҕэр тиийэ буламмыт тигэн оннук аты били хайыыбыт услуга оҥоробут. Инньэ гынан дьон онно-манна ыраах киирбэт. Маҕаһыын үлэлиир буолан олох анныбытыгар баар маҕаһыынтан туттарга удобнай, үлэлииргэ удобнай. Ателье иһинэн баар атах таҥаһын улларар мастырыскыайга анал үөрэхтээх Сардаана фабрикаҕа үлэлии сылдьыбыт төрүөҕүттэн истибэт Юрий Ермолаевы наймылаһан үлэлэтэллэр. Этэрбэс колуоткаларын, анал туттар тэрилин, матырыйаалын бэйэлэрэ хааччыйаллар. Улуус бары нэһилиэктэриттэн сакаас киирэр буолан, Юрий үлэтэ үгүс. Адьас маннык кып-кыра бу ытыс саҕа колуоткаттан хаҕылаан туох баар размербыт барыта баар. Онно быычыкаайык маннык оҕо киэниттэн хаҕылаан улахан киһи этэрбэһин барытын ылларабыт. Уонна ремоннаан биэрэбит уопсайынан тигэр туоҕун уопсай эргэ туохтары ремоннаан бэйэбит бу маннык туох хакастаан ылабыт бу кэнин форматын тутар туохтар Ол онон барытын оҥорон ремоннаан биэрэр кини. Бу курдук биирдиилээн предпринимателлэрбит олохтоохторго үлэ миэстэтин таһаараллар, итиэннэ нэһилиэк сайдыытыгар тус кылааттарын киллэрэллэр. Прасковья Татаринова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.